le nei tula e toe whawhero e atua i le tātou pokalame le mana o le atua mai se tātou paanga mai se fo ilunga tātou TV e kolopo Kintown TV e whawhero e atua i le ia man mamalu o le nei tula fiafi i le suafa man malo i Yesu Keriso pa talofa atu fo i le tātou ainga mafuta paanga mawo mai masani ia mai se le sunga le whaatonu o tātou TV mat whatua i le nei tula fiafi vi ia le atua i na ua toi moa nei avano o toi whai o na amatalia i le tātou pokalame e whaamalulu atu o no o ana pō o le mwhaina maua o na whaataunu e tātou pokalame o no nai tuatuangia sa iai le alau o moa le avano e toi whaawau atu ai ia whaawhailoa i atua i le nea fiafi malolo msai malo fo i le i whaatotoa i nei aso ia manatu i le whapena ua mapu i whiau ngā luenga i maota malawa ia vi ia le atua e whawhero i atu ai a o sauni fo i malolo le nei fiafi ai tele i taoto tele i tō wha ia o whapena na sauni fo i pōkalame le nei pō ia o le toi whapena na so i nā tule o tātou pōkalame pe o na iai o le mana o le atua o matautia tātou tatara noa ai ma whailoa ia le leo le tātou tua pe o na tātou iai i le nei vaenga o le afiafi ia malo soifua whaatalofa lava i le suafa o Yesu Keriso lo tātou ali amene ia whaatalofa atu le nei vaenga o le afiafi i le whaatalofa mai le tātou tunu ia me se fo i le o ia man mamalo lau whainga vuna tutofi a le tua o na le tua o le tino Keriso o ho mai masani e me se foi paanga masani o le tātou TV nei le Global Kingdom TV i o leo mātou whasalau sao atu le tātou ofisa o tui nei mangene i le tātou polkalame masani vai astaitasi o le mana o le tua ia iete tonungo na ua mapu mai ma malolo mai nisi i ngā luenga sa whenga i le nei aso ia me se foi whanau ia onga. Ia tātou awele mua i le tua wa o ia na ia a mata le nei aso. O i foi whai le nei aso. O na olona alofa, olona ngalei. Ai me se foi olana pui puinga ia tātou uma. Aleluia. Ia, tātou a mata si talo nei a fiafi. Mātou tamai o le langi e mātou toi whaaftai alo lofa i le nei vanga le fiafi. Ia o mātou iai lunga i le tāpena ina o le pōkalame, wala au lau fia lau whaunga, ngā pa ia i lunga o le nei pō, e moise le mafuta ina o le atunu o lo mwhain maunga whalongalonga mai, ia mātou wala au atu i o luma ma le nganga wha maulalu. Au ina mai o angelu se i tōla wapiane, ma si o a e whale maota malawa, o iai lau whanau, lunga o le nei TV, ma antena lunga atmosphere le power, wifi, ma mea umalo o whaunga ina, sau-sauina le mana o lo toto. Te talo le ali ia ngā tia o mātangata whatawa ai ali le matau tia o lau fio mafu ai le nei a fiafi. Whamaria e lau fio i so se tāwha le nei lau langi ia o māua mai mua mai ai le nei pōkalame e ala le suafo Yesu Keriso o mātou wala awa tu ai wai mea umavi ia lau fio o no Yesu. Amene ma amene. Ia, aftai o leo le alawa tatu te iai le nei fiafi le tātou tusina le EFESO mtapolua whai mumuma lua haleluia le tātou tala noa ma tātou whaasoa foi i le tūlanga foi pei o na iai ia ngā luenga o mea nei o lo whapena o na wawa o ela langi ia e maise ngā luenga o le malole o le pōliuli haleluia po o le malole o lo whapena o na whaia ni ngā luenga le lei ma le whaasoe sā ma tūlanga peo nei ai o lea whapena o na whaatau nuua na pōkalame o lea la tātou titala noa ma tātou whaasoa ai ina ia ave pele mana malama ma ave pele tau lai o le tātou ola whaatua tuma tātou olanga i le tatonunga o iai le matautia leo le atua i lona mana lea o uma na fuafua ma whaataoto ma fuawai i te tātou e ngā lulue ma au nai awane o tātou whaia ina ai lo tātou tatonunga, awane i whaia ina lo tātou whatuatuanga. A ia avea i tātou mai o whapea nana tatonguina i le mana o lo tātou wali. Lala tātou te iai i le EFESO ngai
Hallelujah, praise God. EFESO tau polofe momoa malelua o lo fa penana ta o tole au tu o fa mo le nepo wa le tatou po kala me pe ona yai. O to fo yo e no ti ya mi le anga mamasala. Lo to sa ba vali e ya no moa. Tu sa mali tu ale nei la la. Tu sa mali ta e lo fa i pule le bani mo ne. O le nganga le o lo matua ka lue nei. Ye o fa lo mata. Amen. Le nganga le o lo ngalue nei. Ye o lo fa lo mata. Le a vola ta tu sta la no le pole nei. Ye nganga la va ia. O lo fa pe na o na fa pe le ngalwenga. O lo fa ia pe le ngalwenga nei fa so sa. Ngalwenga leanga, ngalwenga lo fa pe na na fa la bilabi. Hallelujah, praise God. O le fo le ali le pole nei. O le vaenga la vale tasi o lo fa pe na o na tula i mai ma te i le ngalwenga le atua. Dei ta uama ma fere fai tau e le tu stala, le apostolo i le tu se EFESO, o lo fa matalai, o le nganga lava lea, o lo matuanga luene la tu e fa alongta, o ai tangata fa alongta, o ai i e fa asino i ai. Hallelujah, praise God. Le mafua ai una tala noa mo te. Amen. Glory Jesus. O lo tala noa ai la tātou le pole nei, o le ngalwenga lea, po o la tō ngalwenga i e fai nei. Le mafua ai o na fete e ngai, ma tele ai le leve ma le lave le ngalwenga le antua isi taimi. O na o lo whaunga pēr e ngangalanga ma te moni, ia tangata whapea e whalave i le ngalwenga, ma tamu whai e fesu iai, ia le fina ngalo le atua, e tusa mana na wala au e tātou. Wa le sia le mea lenga mafua o na wawa o ma tele me tutupu. Wa lo fa pe na ona fa mata ai tatou o le mo i kele a male ngasu male ano me lo ia faia. Ale o ia se ele o ia se ka ko kai mikele ka ko kilo ai. Ona le tatu te taritonu male fa tua ia te tatou o le matautia o le mananga o le atua. Apea na fai atu tu se skelu lu su walu le fa matala ai o le avesenga mai e langi le menga iai onga o le nganga le te le foi la o mai taimi nei o le awa sau fa soa langa ngalwenga lea po le longa le anga le po longa le fa soa lungo i lona malo po langa nga iona au na po ana au fenga wenga ina ia ngalulue mai meia e fa le anga tangata e focus ngai tangata ina ia fa le anga ina le tangata o lo fa pe na ona o sila fia i lo le le nganga pe lo sa tani o lo fa pe na au na ile atua manga lu ile atua mo na fingal le fa ya ringa finga kanga lu ngale atua onga o le kele o le kai me lo fa pe na ona hallelujah a o le me la tu ye fai mo fie amen praise the Lord. Ia le ni au tātou ia i le amatanga o le tātou po kalami nei vai ngā le fiafi. Au pape na ona whawa pēr tātou po kalami masani. O lo whauru talaina o le mana o le tua. O le tau whaamatala talaina o vaenga taitasi. Ma awala taitasi o lo whape na ona ngā lue mai ele ali o laulangi. Ina ia o tātou iloa ma tātou Mutou si la fia mau mātou i loa. Ina ia o tātou mata alai. Awai e le oni mea te tele. Nisi mea e le oni vaenga te tele. Ai iei foi vaenga o lewa tātou whaola ina matalia Jesu e whai maring whaola. Ai lo tele foi ata ngātou pā uai. Ona i mea la iti aia ma awala le ali laulang. O le tau mwhai mai ia. E o sa whaia tātou i le aso ma le aso. Pe o le au tūlane nā o tātou por kalame e taru mai o nā amata o te langona fo i o le vai aso lo na ono le nei por kalame na ono nei por lima. O le tātou o le tala o le mana o le atua, o le whaai loa, o le matau tia o le mana o le atua. E mawhai e hona wha lea o ngā, ia au wala ma mai lei a le ria laulangi, o lo tau whai mai. E whape nao no se whaia o e maa o le tele waso. Amen. Tātou tala noana le whiawhira nei. Haka ko whaasoa le whiawhira nei. O isi ia wa ainga po o isi ia mea te iloa ai le ngaluenga nei ma
ma na winga ma mea ke faia o le ia satani ma ona au nanga malanga au nanga le fai o isi e mea tātou tiro e lela ka ko wha mal pole nei tātou ave ele tātou vai ma ave ele tātou tiro o mea lo o ia wha o ngai na mai mea le o mawhaina e leo o iailo tātou iei tātou maso salonga ai le o iai se tātou tātou nunga iai au wala ia ma mea le na te wha o ngā tele mai o le ma losi mai irisi teini lona saula sawai sei tau mai ale le lua konito fa mo mta pesu tasi fa pesu fa o lo fa pe nana tau fa matala le la tatu tatala no ai pe no fa atu e muri ai se tau tinonga a le tele o me le mautono le fionga le atu o mana tusi le fionga le atu me uma e fa manatu ma fa malam mai le kaimi a iai ale i o mai laulangi ma le kaimi ua iai laulangi ma le kaimi o lo o fai ai langa albenga le fai nei le la tatu tala noa le pole nei ma faa malama mai ma watu ele le tau tinonga e faa e tala ai a ole atoanga ato ole kokomo le fionga le atu amen o le vanga iai tono le fionga le vanga iai amen no vinga ele o se ai o mo tato wai le fai tawa amen e foi te me pasi lo aile le fai tau e o le mo tatia tono le fionga le tu ma tato lo ai e moni ai e me nei Hallelujah. Amen. Le fai pulas fu mal fal fai mai. Le se me foi le o foi. O sa tan lava o li o ia e ia. Ma angelo mal malama. Angelo mal. Amen. Tato mai le i le mele Rila le ka ke tiro e. Danga o i le si a wala piko silinga te le langa saula sa wai. Ai ele o mfai o na tele se taimi langa e falongo le fionga le atua le tu si mai. O le ua wha manatu le fionga le tupo le upo le atua le pole le o ia lea whamea o ia lea o ia le angelo le malam sau le malam lama e wha pēnā o na ngalua e mai e pei e tutusa longa winga ai titilo se i wanga nā le tangata wha atumu ina i le nganga pa ia na te malama lama le leile mene a o ai ale ai se tātou malama ale ai le nganga pa ia ma le poto le mai le atua i le mana lea tātou te tala noa ai e kauki ke le mana apea whai o lea ua tala noa i le mana malama o lea la ua tala noa mai la fionga lea tua ma whamanatu mai o e leise me o fuai o sa tane ai o e sau o ia peo le angelo le mana malama kala ngono le mea lea tala noa lo ianga ngaluenga tutusa ai e kukusa le leima mea kauki ke whai e tutusa e fuai langa sauna sau ai ma le mea le tātou tene Lea lenga mafua o na whengata o na tātou loa. Le fole mafua o na whengata o na whainga na tātou tala nofa tasi matangata. Ai ke le ro, o isi ka haka mkwa le karkongo i lenga mpaia. O fōlinga ma te unga ma ka penganga ma le tala nola e pea o le tangata e malamalama i mea umai e ka kuke. E malamalama le whaalutanga ma o le te e ma le kuainga e mele ka lengo mai. E le matua le ai e ma se mea i loa ai o lo i ai. Amen. Wai e ale sila ngolo whapeo o le au kerisiano. O au le o whaola ina o talia Yesu e whai mali in whaola. A e ale whesili na e tu whesili ia e le to e sao mai na se anganga le anu. E le mawhainga na to e awhia se tangata wa. O whaola ina. Wa o le whesili telenga i se tangata. Ia aile i loa e tele mea ni nii. Mea o mai lei ni el tia polo o le lava e fale tonu e te le tangata i aso faiso pe o le tauna ni por kalama o fa manatu e ale le mana o le tua e fa pe na ona tato fai ai awana me le tu le mai ave se pere fa mtalanga ile ngana mo le fa ngai na le foi alenga na ta alor tele isi tanga te kirisiano ile fautanga le ali langa lai ile le langona lenga na ile ne manatu na ele se me afia ila to awone ngalo ya cho peno fe atu langa lenga tau tala le fionga le atua haleluya a italia le fautanga a etoifa tinole nga sala fe maritala tu se perula toia ele to lava se
tongi ola mo le whaamangalonga le mena. A e te whaatali mo le whaasala a le atua le aso muri. A o le avanoa le nā, i te tonu o le avanoa le vale o le makua playa le pale ki a pole kakongo i le mene. O lo matuanga lua ele nganga leanga e whawhau, mo whaatupu tele, le langona lea ia na nauru roto i le mene. Ia awane e toi fo i mai tonu le mene. Ia awane e toi fo i mai i, awane e toi iai i, awane e toi nofo i. Whai se ina ia tinga ina. Whai asina ia e matiwa. Whai asina le aise me ia te oe. Whai asina wa umai funga. Pula fo toi koe malam lama i fo toi poto i fo wai tunga mau. Mo le aise ava noa. Le la tala noa la whionga le atua. Awane i whasi se ina i tātou. O le pōlenga ngā se le apostolu mai. Au o te whewhe ina ne i whasi se ina o tau peia na whasi se. Le ngata ewa la matanga ina ne i le tonu o tau manatu ia ke usi. I le ngā luenga la ngā lena nau iei la whionga le atua i le pō mo le manatu o le pokalame le nei a whiawhi. Ina ia te tanga atu ma whaamalam na matu ina ia tātou tiro. Le ala pe ona whamari tala kon nito le ia pō nei. Awa ia tātou matala pe ka kilo ai. Awa ni iofo tātou langa lea ua whaamalam lama mai le whionga le atua. Awa ni iofo ka kukanga langa lewa ia te oe le pule ma le mana. Awa ni o tātou po pole langa lewa a mai ia te oe lea le whai unga lewa uma na whai ke wiso. Lewa o maliu ke wiso mato e tū man malo. Wai a te tātou le pule lea le mana o le atua e whaonga ai. Tātou te talo, tātou te whaale au ngā, ma tātou whato nua le suafa lea. A wai le mawhaia se malosi. Ai a le ai le mana lea, tātou te le mawhaia. Lea le tala noa le pōne pe ona tala noa la luko nito na tau sutats. E pesu wha. E se fulu isi vaenga tāua, o loo whamatanga le whionga le atua, mai watu se mori mau le mena, e whaamalama lama mai isi winga, wa aia le lilo mai e. Lai whaanga ioi mai e, lai taamilo mai e. Ameni, o lo whapenana, na whaanga mai e, e sa tani manga ngaleanga, winga o mea ola ma meia. O lo whapenana ta alo mai pera le menga, e whaanga mai e, e pe o le talanga loko nitu. Ile loko nitu mtapu a sutasi na, whai petolu. O le tala noa ile memo moanga, o lo whamatala mai lesi lea, winga e tātu te ilo ai sa tani. Po anga leanga nei. Ai o te whewhina nei e pei ona whaseina o e bai na ngata i lana tonga whiti. E whapea ona whaleanga ina o tō manatu ina ia le tō. Nemo mo le tala no le whionga le tu whea mai pei o le ngata. Tala noa i le ngata, tala noa mai whea mai o langa lea, lesi lea ataba aia. I le lalolangi le nei e te lo ai le whaanga ina. O le manu lea. O le manu lea. Ile keimi o leite I le mano lea, leite no fo tonui. O na folinga malona ngai o inga. E ngai o whapenga le ngai o le mea tonu. Lona ngai o inga, o longa tino, o lo whapena o na whaarua ile keimi e alwatu ai. E pe se mea lengi iwi. E lengi iwi, e lengi ile ngai o inga, e ngai o whalele le ngai o ole ave ki kilo le nga yoinga le nga te whapenga uma le nga yoinga o me o nga lenga nei ka ole keimi EFESO solo e te tonu keimi o mai e te tonu keimi whapena o nga yoinga me whare ke mai e tangata a e ufia nga lenga nei a e kilo ye e whapenga uma le mele whaalia li mai e whaali mai le winga le ngata o le ngata la e kele la i whaonga a ki kelo le whale kingo keimi le ata le manu lea o le kelo keimi sa o le menga i tono longa nguto le pose menga e le nganga leo le te spirit of python o le nganga lea nofo le ua tangata o le nganga lea e tele nei a vele me o ona te tono o le tangata o le mele tafia me longa nguto tulo o le mele o le pese vai la au pese vai e sau ma tono ia te pose e kafe te tono le kafe me le nguto o le menga e koe ali kongo tangata o le winga leo le nganga leo le python o lo tala noa le mea na te wha le anga ina nga te wha ua le pose ngai kukongu le lenga mafua ona mea uma i tatou loto o ona mea uma i la wa ai o le leila uti tiro wha penana i te oe le loto le wha maangalo wa tupu mai te tonu le nganga lea le anga lenga yo inga nga wa rua me wha nga maini me le ngata hallelujah praise God tulo
o le memo mo e sau o le o ia le ngata le nganga ke fusia le ua tangata ina ia faleanga le afo lungo longa ulu se yo o lona tino maalu te tonu longa ngutu pea o le keime sau le menga o fōringa ma aia la i o le manu lea fa pena uma le mele tupu e ngangaleanga e o le kongo le lokolokoi o menei a o le keime ngai o mai ei fai asinga lei o le kio fui a whaatusa i ei e tio a whaatusa i ei o isi keime ke wakuele sa wawari mai ai o mai o ngata mele mai a o ulu ka o ulu o tangata le mai o fōringa o tangata a o tino mo me o ngata o ina ke kilo i ei ma e wawa i ei aleluia o le tele la fianga le fa matala le fianga le tua pe fa na tupu le mengai le kene se tolfa pe suma lima fa matala le luka no mta o pos fulu haleluia fo ya tole pule man soli ele ngatanga wa ele mo kau kio le atua ma le mana le mai atato pe ana fa ki ato amen a ona mai tama potpala a ona mai menga le o isi kaini ele sava vali o isi kaimi ele felelei a so solo mai lunga ele e so solo mai lunga ele amen o isi kaimi ke fer wa ya koi la ke sa fai ma la ke fer wa solo lunga le me pom sama la ka ko ye fe titipi la ke titipi solo mai kukupa okay solo mai fer wa tu porque ko solo ala ke le lo la ke ku lunga kangi le tu fale nganga le tala no atuai o le feto lo fiso nga mai le fola ngora wala me o tu tangata me sa va vale me fa pena a o le taime lo ai mene haleluia a le manu fo ele lo solo muri o fa pena un mole ato le mele pena fa matala se taime ele lo ki a polo fo mai wala ke lo wala nga ke faia a uma mai ele ai o ku ole ai o mai lo fola penga ko ka lunga le fa pa ai ki ro ai ele ama se ka ko ai ko fa pe ale lo ale ko fola mai ai ale e ngata a ko le mele le ka o ko e o fo te vai no le mele le te vai e tonu tanga tapa mai ke mo o le a mai ele u fi ai te lo tanga ta ai sa o le ngata le mele sa tu Dele fo tanga to feringa benga e mo fa pena na to tala mai le fo matala tu se le kito mo le tu sia ai sai ala fo matala o e leo e fa matala le mena o le winga nga le leo le nga le nga ke fa nga mai le ngata amen nam tu fo e ai si nga le nga tanga tama mai ale ele ngata o le leo a le nga yo inga le fai e so solo fa ngata o le symbolize o le ki a polo ai ese le poco le tu le tu si le Lucas fusu e vole mai o te fo ai tu ia te o tol pule ma le mana e soli ai ngata ma akara ka kala le ngaka o sakani amen ka fila ese le pule ngata e soli ese akani ma akara no winga nga sila fia le tu mai kenese ile mena fasana ile tuone le ngata ya tamma eva e yaile taimi amen e yaile taimi ola ya ava ko ile pule le ila na fana la ko ke fa mutia e sel manga yo pule fo ya tu ya te tol pule mana e soli e ngata makara ma kwa soli ya ki apol aka kawala pe mana e fo ngale ole mana yo vai ngale bo o ya ole tau fa matala tu fe au le symbolize ole ngata ole aka o sakani ma mea e nga yoia o nga ole telefo o nga le nga fa ina istangata ele nga ka ole leo ole mea sa wi fafu a ole nga yoile e nga yoi mai i lumo tangata o makwa solo fa ngata nga bavele nga mate ia yo ka ko mafa ale aina le ngofule le ya kamane tonga nei mana tu ole afia ngale tu sile aluka o ai mai ata to pule mana bana ole tele le ngai inga ole nganga le e taule tele se te me tau tala e taule tele se te me ngana mai
a le tele o lunga taimi e leo i e pe olo fo le lunga le nga yoinga nga le mene e tala no ai e fati nonga nga le o le langa nga luenga le tangata le lenga le ngafatu e langa e mau le ua e mau telo taimi mau e kavi o le ua tangata pe a fie le mene ai pauanga le sound ke whaalongo ai pe leo i pe le ngata leo i ai pe olo amen ai e le makau kia o le atua e kau kuke le malama maka koiloa i mea ai olo na mana le mawhai e whawhea ngaka kukango fia kua e se pea le ilole mea whawhea ngaka koiloa ka ngaku ave e se mai tangata pe a kako le malama ai o le mana le ale suafo ke viso le kako ke whakongua ai ona matala lai a pena whai atu lau tala se teimi wan e keimi ala le se keimi ala le wa tala noa e a whapera le wa o mai ai a foi a ki kiro mai o le whai po kalamere po le o la tau lawa wala kalaka mai le lako se whai nga ke lawa o mai la tau se lako attack ai o mai la kalaka mai o le fale po fese mea po le falsa po kalamere le tau tangata pe o le vivi tangata ma tau le suafo Yesu e ngofo i ngā lei ma se toi mingoi e ngofo ma i ngā la e nofo ma whaalongo po whele mea le la whaasanga i tangata e whaakou e whaalea ngā po o ngā luenga o le kaimea te tala i ngā luenga e whaalongo loa wa mensa le suafo lea ke wa e hele se toi ngā ioi ale kaimi foi o le alanga tangata ia i le kaimea kai i le malo lea ma te tino pe o le kaimea le po ma le au le mele o so fai ke vai pe o le mea pe o se mea fai fia le mai ale ai tangata foi la ia e pisa le mele e pe fanta po inga pe fai ni sauninga po a mele fai ai awani o lato mensa ina le suafo lea le lenga na utala noa ma fa manatu ke loi o le kaimea whaalongo e nga lenga po te moni po sa kangi le mene o le aia ma se koe ngai o e leise se koe whaia se mea e leise se whapenganga koe toi anga i atu se mea leifi mana o mai e ai mai se whaala tonga whakainga lau kala se whai o a me samu mea ku sei whai miri o le tala le kaimea mense ai kanaka e ano whai atu le teimi o le na ua ka mua kule le afo i le whai evangelia le nga whamitala le pōle le mole mau la tuna tamalo ngofo i leo tau a o le mai le ngā vai aso a whapena i le vai aso a tonga i le tangata le tamalo lea o le vai aso a to whainga o whainga luenga nganga leanga tausa ili maseanga noa langa e o mai i e le ngata pena o whamitala e le o mai i peia le me fore le o mai sa ala pisi le mena o le o mai i e whaano nofu ai meia tu se o mai e whaatutu whaasau whai i pe fola i mei o pea o se kanga la pisi whaere tumu i ngā kai e sa aki i whape nā ona fola whakalikali le ana wanoa ai tai nane ia la ai whaalongo o lewa kei mea lengo whatua i o saurita māloa ma whai loa ma whape nana wala au i le atua ai o kei mea na ka penga ka māloa i le pokalanga nganga wala au ma si ilang tus ai e se le koe ngā mea pe o le a whaa le mea ya ala tala no i le langi ala si ilang tusi le langi a o le sau o le mea merua tole pe o le a whaa le mea ya e le lopo whea le mea wa pe ngā o ngā whai o le mamao le mea no mai tutu mai e a wako e aki le wha mamao atu i ke minga ngā koe palasi mai le mamago le atua la e whai le kaimera ka malo la atu i ma wala au i le langi ma wha pēna ana alu le ngati talo ai sau mai le mea mai maa kai peo le whanga tsun a wale mo pure funga e se le mea le e se le mea le fulai wale ai ma se kui wale ai anka ka marolosi wale ai se ko fia ko kele ngai ai i le taimi na parasi mai ele mamago le atu le kaimi nga mai le mamago le atu e whaka ngu le pokalame le ina ia i loa o lai ia i le mamago o lai ele whaunga o le mana la leo le atu o le tau whai loa pe lo whai atu o na winga wa aia ia le kalango le pōle nei
e le se o tātou e mawhai, hallelujah. O se kau whakuskusanga pewa wa aile la au whele mo le maka kia i kwa ngā wau peo lai, ai ua mase e se e whalele la u whapenga uma le tino le mepea o kemi e whona i runga le parapana. E pe mase e se ea whalele le tino. E pe e whape nana ta atia i. A le kaimi langa ina ua fio mai le mamanu o le atua e lungo le tangata le. Le au ona le au tu Samoa ma wana au le taimi vai o ye Samoa ke vai ma ko le ngaka le maka u ki o le mena a o le kirianga e se ngaka mo le mena ele o tamalo na al mana le tu ele o tamalo ale mana le atu o le mena le ngalenga na tala no o le fa la wiloinga o le mata u tia na o le atu le ye amen glory to Jesus o le mena ngo luanga yenga hallelujah o lo fa matala mai ngaile ele yo por fatasi e por isaia nga rufu fitu fe momo pe tanga isaia rufu fitu fe momo o lo fa matala po lo fa ingoa ina o le polo ko kaina amen o lo tala no mai le mena ma fa matala mena o le siata nga o le lolan le fa matala tu se ele ma fa ya singa ia o se ata tau fa ala talata ma tau fa manino o se ata manino ele ma fa singa ia ma ka winga le mena. O le asa i whaasalaina i Yehova o le viatana. O le ngata te le pame, o le viatana lava. O le ngata tata ai. E whaasalaina lava ina na peru maa. Ma le tele, ma le maalosi. E whasi matea lava i ele tā nimo lo i le vai. Amen. So whekau na mare mare yopunga e whakas. Whekau. Te mawhaia e ona sisi o le viatana i se mātau. Amen. E ta omi lona lau whaia. Whamere tala tuspaia, e mawhaia e nga si siele le viatama i se mākau. O le viatama lo whamatala o le koloko kaila. E le mawhaia se si ngalo e mātau mai le ia le fo i le manu. Po le fo i tu ai ngā manu e nofo le vai. A le tala nole i sei alusu fitu fe mumua. E ele aso ta omi ai. E ele aso e whapena. E ele mea lewa e iai na te mawhaia o na ia avese nga mai. Longo winga, a e tira tira iai. Makako makamaka iai. O lesi le ata o le whaatinonga po lesi le ata o le whamatala mai iai. Le nganga le malonga winga. Po sa tani mo na winga ia. Lesi le mea whaatusa tusanga iai. E le mawhaia le malosi pēa kako whaia wharitino. A le tala no le whionga le atua e mawhaila ki kilo le whaipolusu ma alua fitunga e tala no mai. Le tala no le atua e sai alusu fitu whai mua. Longo winga e iai le taini. Iai le mea laua mai. Mo whailoa mai e mawhaia e ona whaia. O le aso i whaasalaina i Yehova o le viatana. O le ngata te le babi o le viatana lava. O le ngata tata ai. Ai kilo la ele meola lea. Ai kilo ele manu lea. Ke vai ele i ongo winga i whaile vai. Ka mga po va ai lo se manu e tūru mai lai po o ngai meola ako whengu le vai. Ke vai po le ale sau. Ale wha makalo mai o le ngata tele vape. Le viatama o le ngata tele vape wa vai wha makalo. Whai mai le wha matalanga tusi. E wha pēnā o na tele vape. Ai o iei le asoa. Whaasalaina lava ina na pelu maa, ma le tele ma le maalosi. E whasi matia lava ia le tā nimo lo le vau. Vai. E koe whau matia i lea, le aso le rile, o le pelu mai fofonga o le tātou atu. Le mānawa tele wha, me le tala lua te Salonia lo mta upe lufa e pue fit, e valu. Ameni. E mai fai mai o le mea leanga foi le fai mai e wha umatia i le manawa le tātou wali i lona aso loa hai mai. Longo winga, o le kaku kiro e makamaka iei o e le tiro mai mamaka kiwi kei me ke makamaka i kolo kaila ma le winga o kolo kaila whai ingo o kakongo le vai. Manga mea le wha kingo mai, hallelujah, wha pena uma le ata le tala noa iei. Le ala foi ngai a e kango e laku le mai e wha penga o nga winga pe kawhia ai. Ai watu le tangata e ola whapenga alai whapenga kirikire kawhi ai.
e whapenga umalonga nganga le winga la tumaia. A le wha mai, u whapenana fe o mia longa nutu ta ofi le swafa Yesu, o le pula na, ma le mana le e mawhai ei, o na wha lea o ngā i le ngā mea. Amen. E ta omi, e te mawhaia e ona sisi le viata no i se mātau, pe ta omi no na lau whaiwa se mea. Te koe whai kauna e le whasfunga, whatasi e tu se iupu. Whatasi na e. E te mawhaia e ona sisi o le viata no i se mātau, pe ta omi no na lau whaiwa i se maia. E te mawhaia e ona tu se maia i lona isu. Pe tui lona au vai se mātau. Na te whateleina e ani te talo i a te oe, pe tau tala wha ole i a te oe. No te osi e se whia ngainga maia. Te avea e oi e whai ma au nei whawawau. Amen. No te tā alo e mai e peo se manulele. Pawai e le winga le mere tala noi tu sile a yoku tape whasumatas. Senga, ele mawhainga e whaalaka. Ele mawhainga e ta alo i ai. Ele mawhaifunga e kango e whaalaka lalo whai wale mele. Ele mawhaifunga e se lea se mai alo. Amen. O le winga o le ata atoa le mene, ele mawhainga ka kufea whapenga ki a polo. Ale ale whainga, ka ko ke mkua ka lepe le pule ma le mana le wabatu i ate oe. Nanga le se mea whata alo le mea. Ele o se mea mawhainga o na tātou whaia e whaka alo le whainga. O le mea o le ofitala noa o le mea ka kau ka kofa ki ngoa. E ala le mana le o lo onga lua le mea nai te tongu te ngata. O le mananga o le atua o le tau whaamatala e winga i tātou pōkalame le nei a whiawhi. Le matau tia na o le atua wai paua le o le mea e mawhai ai o na whaalea o nganga luenga ia. Le foi lai tau whaamatala tala atu i e alai o le ngata o le kolokaina o le tau whaai ngoa mai atu spa ia o le whaamaunia ni upua le atua. Simple lai so ngā luenga le li ulaula. O le si mea le tala noa, o le si mea le tala noa i le fionga le atua. O le si le mea te taunu tau titilo, pero mea ngai ngā luko ni tum tau pe wha, o lo wha pe nana wha amanamna mai. O e su tasi anu whai pe su wha, le tala noa o ia le angelo mamama le tala noa atua i nei. Le si ngā ata wa ai e keilo ai, mai malamna mai le mea le ngalue mai ai. O le mea longa lim, o longa foi. Lima, o la tala no o io le mai pese leonga o la tani. Ai leo se leona. Ia, lai manino i ngā le fionga le atua mo mo pe tanu ta po lima fe pe valu le tala no ne vai nga. E si ngā mea te malama mai. Longo winga, e leo malolo le po ma le au. A lo na fala bela o lo tala no ai la fionga le atua. Mai pese leona o tani. Ai le se me o ia. Amen. O le se me longo winga, wa abese. Sara mo iwa tasi along whai pasuko, sei whai kau mea whamona. La mo winga o le se mea, o le mea le tupu, yaso uma mataini uma, o le whaata mai ea ki kiro mo le pepe a kangi le fia, e le mapu. E whape ngā le loto o le ngangaleanga, i lona ngā luenga le whai nau ia tele ni mea na te maua, sei whaamalie, a le anga fwoi le mea whaamalie ngā kākiri. E le malie ngā o se mea se tasi, e le malie ngā o se vai aso pe ngā se masi. E te solia le leona ma le asipi. E te solia lava le leona tānoa ma le tānima. E ke whasia le leonga leka le ngoa o le si lea e ke whapenana e whasia lea. E leo le malosi leo fita. A o le mana lea kako ke kala ngoa le pōre nei. Whawhenga kako roa. Whawhenga e vai. O le ata le leonga lea ai kokongo o le kangaka. O le ata le leonga le manu lea e whaamatara. Hallelujah. E ke kilo le manu lea e whaisinga malosi langa o sa whai. E malosi langa ngai o inga i lunga i kokongo ko ngā wao. E whaamatara e o leka mo whai e kopi mai le wingo le meola lea. E whaatino ai. So se tangata lava mai te moni ai mako inga ngai o inga lea e whaapenana peo ina te oso whaia le tangata. E ka kam whai o so whai mai tangata ma kam whai whapena o na whasi le tangata. O lea ka mangingo a le tau whaamatala. O le mele ngatupu whanga o sepa. Ina ua whapena na maila wali ia.
O le mea le anga na kele me mea o le leo mai, o le lea i o lo le mana a sau fai mene. O le ata manino o le ka whamakala. O le malosi le whaleona le kongo le anga lea na te oso wha ia tangata. E oso sa o ale tangata. E oso mai ngai ati oi. A le manai o le mea nei pe a malamlama. O le tangata i le malosi anga le atua ma le mana o le atua. Hallelujah. A ke wa ele a oso mai na. E ke nonga le leia pe se mea kaia fo le lea. E se mea lai taia i le oso o le sofaina. Ona o le mana le kawai, le le tangata o le atua, le anga ke whaia le ngā ruenga. A o le ngā yoinga ngā leanga, o lo o le tangata le iei le ngā leanga lea, e pese leona. Le tala no mai e ke solia le leona, ta anoa. Longo winga, e mana mlama ma auloa, o le mea ka kaunga ka kowhai. Le peno whai atu tala noa atu i le kei momoa i ali i siri mwhai puli ma mea umana, a lewa ka kowha mana mlama. O winga o manu o lo whao ngā ma le wha tu sanga mai ngā wali o mea ola nei, le whainga lako ke whai ai. Newa e wha, nai wha longo fo pēno wha te te oi. I le wha kulanganga kolo kaira ia e wha pēnana ngofo le mai, ai a halu e kulilo le mangu le asau e ingu, e le kai wha kafa pēwe mai, o le ngata tele wawe. E wha pēnga, wama kanka o sama, ko kolo ko pēnga. Pēra nore. Le punga ko whafo. Amen. O winga ia le ka whamakala e whaingo whenka ko malamlam mai. Ngā ruanga nganga leanga a whiei tangata. Amen. Inga ia awangi i whainga kaya ka konga whai. Hallelujah. O lo whamatala. O le mea longo le whamatala i o le. E whaatusa le moa. Whaatusa le moa. Ngā mātai o matau poe. Hallelujah. Mātai o matau poe su toru whai poe wha. Ma whai poe suma le iwa. O le mea whalele o le. Ua ia lulu saito, ua isi le awana. Awane le o manu whine le ma ai ai. Pepe suma le iwa? A wharongo se tasi le upo le malo, ai le la longa, la ngona. Una luane le o le o le anga o whao le mea sa luluina i le loto. Praise God. Le mea le sa luluina i le awana. Amen. Whatusa le mea ola ngā, o longo wingo le mea ola ngā. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Foi mantua le mea ola lea, e whaatusa langa mea ai o me, e whaalua i le su ana mea ai. E alu le whapena na salu vai e su e me langa mea ai. E whaatusa i le ngā luenga lenga lea, e whaatusa i le tangata fo le lo whapena o na whata malalanga whaalongo. E whata malalanga whaalongo ma le whatala le kei me whapena na whalongo le upu. E loa, o lo whaalua i le mea lea. Na te save ua e sea mai le mea mai te tonu i ate oi. O le ata lea na te whaatusa i le manu lea, e whailoa mai ai, o le kaimi e whapena, tau whai pasuma leiwa. Alleluia, whai pasuma leiwa. A whaaloho se tasi le upo le malo, ai le lamona, o na luane i le o le anga. Ua whao? Ua whao le mea sa lulu ina i luna loto. Amen. O le mea le sa lulu ina i le awala. O le mea le sa lulu ina i le awala. Kiro i le mea ola lea. Hallelujah. E se asa alu lungola au, e se asa alu le sami. Hallelujah. O le lau ele alanga whialwa e whialwa iai. O ana mea fo e maua mai ana mea ai, o le lau ele sa ve'ua ia so uma. E sa ve'ua ele ia so uma. E le mea ola nei, e so me le ala whaatusa iai. O langa ngaluenga la le whai. A e le whaalongo au le whaalongo. Ai ale le leifo le ka whaalongo. Amen. O na saula ia. O le nganga leanga le wha ngā mai le wha ingoa i le mea le manu lea. E ngate sa ve ua e sea le mea sa rūrū loto. O lou loto le tano o le elena. O lo o iei le mea le sau. O le si nganga leanga ngā sau tutongi e te oe. Ngate ave e sea ma wha mātūtū tātū tangata mai le upo le atua. Ngate pupu nia o tātū tangata i tutongo tātū loto. E wha ama pe nana pe ia o le tangata fole rua. They were try up lo tangata. Te le mana o te whalongo se me e whapena le ata le mea. E whapena le na ngona le titonu le winga ma le whatusanga le mea. O le whatusaina fo ina le ngai inga luenga lea. Pena o whai atu. O le atanga le naman. O le whatusa i eila ngalwenga le whai. Nanga o le whatusa le lulu le upo le atua le kau ke lulu. E lola, o le whaerua i le moa lea, o le whaerua e sa veu solo le.
fa pe nana tau wa ki nganga wa ko ole ko ngaka mako ole ko nga ka pisi ko nga pi la mo ko sa ve ula ba amen la ngolo binga ngale manu le e fa pe nga uma ole ki nganga sau la ke lo le upole atu ole mo lu mo ka ngaka le kam faya ya lu faya ave ese mai a fa le yanga a wona I tupu le upule ko le loko ka ala fa ta mana tsanga ta fa no amen la fa pe oye le se me ngalo fo ngi ya ko manku ko sa fo le sia ku sa fa pe nga lo la ia e ke fiu ko e ke fiu ele mo se me esa ngala inyere mo inyere mo lo le fa ku le ko ya ke ye ro la inyere la ke fa pe la po ko le la inyere mo no mo vinga la fa lo mo natu le e ko kiki kupu ai mo fu o maso o sia mo le o lo loto wa fa inga se la sa ve usolo le bo me o le para mo fu nga e o ese ia kulanga we e fa pe na se atala o le ko fa makala o le ke o manga yo ba ngale le o to fa mo fa tala tu e fia amen aki kilo le ine mo ai ingile res kong ia ho ngale le fa pe ai ko pe o ila no manga ia la le fa mai a waila le mai le fa ipo asulima a fa long se tsi le ko malo ai le la ngona o nga luang e le o le anga yo le wa fa le mesa lo luina yo vai a ole upo le tua e pa u lo loko fa ole aka o ka ko loko amen no winga a saula le upo a la ma ko ngasua saula le kamane save I ua ia lenga ke lea lea vanua makua ka aloa ia le moa ingi le le se lea ke le meo le ese le lesa ko sa ve uma palpal ia ke le meo le ese le upu se ko sa ve lo ko mo fo ma so sia a ma so sia lo ko mo fa le fa le ka fi lo bika ai man tuala a uma le le sa ve ua le moa palpal e inga kauri ile unfi lo ole la piscina le meo ole la piscina le no amen ole tanga le talo no me e ta mau mai sa mo le po le fa tu sanga o me ola nei ta tu talo no ye o ata va ia po simbu se ye ta tu tilo isi me ye le talo no ai ale fa tu sa ye tu spa ia wingo manu ma me la fa pena la ma tu la kelo tanga tala manifest me mengi amen o le sika ka ngofo mai ele o kelo o la fa pe o ele o fa inga na tanga ele o la vea ele se ngala a kele lo la sa ve ele ngala le lo la be ese le pula lu ku sa ke pula mai ala fa pe o la ngofo le to ale lo la inyere mo la fa pe o la okay ale lo la ko ki mo se piko nga inyere mo amen nga uma mana fo ima e pungo lo ka vale la e la ko ngola war kele ale fa penga nga se e pala vale e velo e nga ngai upu malolosi nga alef ko fo mai koko alef ko uma nga fa lo ngolo pole atu e ki fa mai tu marka ka war kele alef ko uma nga fa lo ngolo pole atu asa le fa metana tu spa ya ele fa lo ngo asa le nga ko ingi le mere to tomo nga aru le fa pe okay la o ya la okay le ale ai la waru ma so sia lo ele o yese me ono foto o le ma so sia le loto o le fa inga lo loto ku so le o mau le po le tua ala o nga o ia le pu ya le ma fu vai tu ai nga va ai nga ia le fo ko u ma nga ma ngai le wi vai bo ma ka ki o va venga le tua ma me ku pu i aleluia asu e ku ai le o ia le ma ko inga ma le sili asu ko o ia le kupu mai le fa fika o la ale sau ya so uma al waku sau ya so make vai pese fia mala langa la le sile me ta tu e lo le tanga ta fale nga me tanga ta tino ya nga le fa tala tu sa romam ta po va me o fete nga me nga mala mala le nga me le tino amen la sau fa pe o ia le okay ka ko ale ai ala ke pese male lu mai fa pengi si o lima ka ko maka ko ia lo fika mo ya solo ka ko mata ele o mole vi ingo ma ngai ale ma ngai fo le upua ai kala ngo me o ka
so le upu ngā māngai, anga osa ka wale wa kua paka kū mai o. Ngai whakua fo me marking whangu ngā kongi e kakai. Te mai. Whai keke ranga asa ve o le mōlo loto, pe a le ka fia o le upo le atua, ngā le maa so sia. E la o ye le upo le atua awa maa so sia. Alanga lenga mafunga tupua. E ola po le alfa me o leva I kongo o le whaarakanga. Ai tupu pele melea, na I lolo lai ingi le moale, le upo le atua le no. Amen. Hallelujah. O le sile vai ngai tiro ka ko wa taria falta. Ka ko ke e kusi le ni manga I o le stangata I se angasala ke le. Yeah. I se mea ke le lai whai tangata lai whako I iai ko o le inupia. Le angasala nga oi. Ai le e ngalo I a ka ko le whapeala e koe mau e tangata whaola inga e mawhainga koe a fia le wha. Wa le fesili ale o songi ai. Pe ava ai aku o tupu se mea. Ai whawhewhea le loko lai tātia. Le lai whaatusa I le ato le moa. Ia symbolize o manungi o le aka o sa kangimanga le whawhewhea le loko lai makua ele lea. Whawhewhea le loko lai makua ka kia ai le loto le whamanga. Whawhewhea le ele leo o kato loto o lai makua I ka kia ai le loto le ama. Amen. Awai ka kia la whafo. A o ine me si tilo I ele atua. O le kele lau au ke o se alu tulo. Leo se upo whaiai. Ai nā o le tau longo le upo le atua. O le makua ngofo al whale tonu I. Amen. Lela ka koke mai asa, o mai polkalame, o mai I aso le vai aso. E sisi I ako ka kōri. Ai nai makua kusi mai ale, le ki a polo. Mai ai ke me wa whanonga, pese mea wa e try a. Wa mango funga le lo roto, ele o lo tino o lo roko. Wa esere mele. Wa esere mele langa, o le kangaka le tutonu, e manga o mia ai le upu lea. E ai le upo le atua, a le ai na le loto lea le ele I le upo le atua, sa lo le moa ai. Tau lo ingi lo, ai ingi ai me. Tu lo a. Pai foi o tatu tala no mea. Ai kango ku se me ai lo vai ale manu po le a faina se me lo lima po le. Pe o fa pena ona la vea ai ku ai mo se me ai so le mo e kongi. Ngalo ele se afu ngalo kan kwa ngalo e di malua kwa kapelo. Ngalo le ke la ngonga kinga. Ai kirtino la ile mele tala no le fenga le atua. A ele fa longo le tangata le upo le atua. Ona sawa leo lo le anga lo whapenganga na ave esele a tala no le sengo se mea e a te lele a whainga le mena e le whengo whi pe ana u tala no ia te oe le mo le mau telo taimi I le ngā kaimi mo le whatulanganga e le satani o lona maa lo mo mea umawhai pe ana u tala no e mea lenga maa fua ona tala no e wha malamlama tu a inga mena o sia me telenga kongo kako me ai ka kongo Samoa a ona wo fa ni tule a wo le tai fa wo fele so ele moku ku se pe kangi fole o la wa tu e lumole le nganga la ku kongo e lumole nganga ai also mari le me fo le pua ai po fere me la ke e me sa vole le ku so la wa try mai nga nga ele me ona e o mai ko ku sa la wa mai ko ele mo se senga le melenga au nga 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 Yesu e ku la ku la pua e o ka mo le o nga le pua mo le ke ka ia ka mo nga le ele ia fa pena ke lo o ko fere me ngai pa wale me lo wa ye ka mai ro ki ke pe so fo nu tu lo nga fa ngu kua alu lo maku unga la ko o la fa pena pua e kasi uma le mele o a wa ngalo la to ko fele ma ko wa ko e mele no fa vole o vai elementu o le o man na fa pena uma pe ale taimi a ma ko ye o ye ya ko ma ama ko mai la o lo le vai le e o lo le fa ma mi me o lai a o la taimi o mai me o lai fa o mai ya ngala nga fa nga mai la te va ele me o le pua
e mo ya makanga ba ko e se ale o so fai ala o fa pena na o tino ina e menge e fa ka nganga me ola e fa polonga ba fa tanga e o nga tai fa nga inga pusi ma me ola ole pusi ma langa tangi e se connection le mele wo ye ole alu le sanga inga e pese alarm fo le pese wake up call e kai me report fa pena ona kangi le mena e ia le ma le sa fa sa we fa tasi e le manu le ta to le lulu e fa pena o le lulu la o le kele o kai me na te fa nga ma mele e fa nga la kinge le nga la le fa ngo e nga ia to le sa lo fa nga ina e tene do o singa le veli o pesina e lele e nga ke fa ke pe se tema fo ele nga ke fa ba na ke sia kia mai ia vaenga mai e tau ele na e o ia e au mai information sa ngi la tu e o so fa e nga ke mai le sa nga fa makala mai o nga kali ya kule o lesi me ola le sa le sa e ko ngeki mai le sa nga fa makala lo o o le fasilila longo winga a mai la na ko fa le fa inga o le mo nga fa nga lo me ola e whanga mea le alenga whetula utale o mai whakau mea ona. Alu le po o kangi kū na ngā kai whau. E oi. Alu le po whika moea e le ngā pua. Le malolo. Mea ngai rewa le e o ngai mea ona le malolo e me whakau ngā. Wai e sao lo whamikananga le wa. Waso ia ka ki whanongo i no matua. Ai o whapele mai le. Nga e melo alu se kongi e pe. O fisi o la mela ko nge ia pele mai li. Nongo winga. O le mana malama fo ia tanga ka o ka ko tua aia. Sala ko iloa. O wa le upu ale e tangi lo va pele me o la tai fa o le bala fia. E kasi e inga mai. E tau man wolan nga. E alu se si e ko nge pele mai. Nei lolo la ia le tu le tanga tenu mai. E fai loi le me ola le me. Nga koe a pele tai fa o lai wo. Alai kuku le leia maka ia. Le winga la le puse kei pese winga le mea le fefe, le mea ola wa le pua e o nga kenge o sofai anga nga leanga le mea ola. E le fefe nga le koe kuse me. Lo umai a saua ki nga lo le saua ka avale le mea la ku. Lo umai a nga. Po le ako nga mea le pisila wa kele lo umai a kolo sila wala leki. Pea le mea nga tupu nga mea ola ke minga ua. Whapena au mangia Yesu e hofia o turi la kula fupua. Wawai ka maua mai. Sa moma le taia, ele mangao, ele nefef, ele mangao nga ngaleanga fia o e whapena na no fuanga o lako, e mangao i kingo. E fia whapena na whaatau ngā, ina ia o e whaakau ngu o e lako fufuanga. E misi malor tanga tau ala ko le mwhaenga whasiokia, o mailo whaakau ngā mea ola nei. Sa mola i ole makua i kelea. Kele le ise nu o le tupo i mea na. E ngu o whapenga e le la kove a le e kangi le po. Aleluia. E ngu o whapenga e la tau manu tangi e fiafi. E whapena na whailoa ai tūlanga mea umai a le la whas, le makuma. O le la angai mai ei, ia le savaringa le. O le o mai la le o mai ei. O le walanga fiso taipena whaitu. I le manu leo le lulu. O langa lea mea whaiwai le tūrua pō mao. E whaiwai ama whapena o na whaangalanga leo. Le tangi ngā tangi e le kalanga o mei. Le lule walo ia. Ai ao ngā kangi le mea ola lea. E whaamatala ai la ia. Kusa laua maua o le sau la sau. E maua mai e isi. Laua o mailo su whainga. O la tauna leo. O la tau whala e kunu maka. Ia le mele i le mele o whapea. Po i loa i ale sa. Ia po o i tanga malala. Ia po o le alunga i tai itua. O lo whapena na whaamatala mai e. O lea makuke i. O i e kaunga. Wha uma le mele. Wha kaungu le mena. Nau mai lola ia. I le whaangainga mea hola nei. Lea lai maa fua ai. O na a fia nei mea hola li telo tengi. Pea o kei mea mai ele mungu tangata. E whaakaungu uai mene. E whaakaungu uai mene. O le telo le taimi la ko ke whai ai. Ngā ruenga lele leina. Ele o ai le o i mea hola e o whaanga. O ngā o te kurunga o Samoa ina i aso ia. O le mea sa whiola mai ai.
le tūlua o Samoa. Ia tangaka pio i whakasi atanga te soifua ma ngangaleana. Amen. E o mai ala teimi ngei. E iai mea tutuku o e ave iai ma whau. Ai ina ua tau nuu le tala le lei Samoa. Pe o ina wasa iai. Amen. Na wasa iai le mea lea. Awa le sianga mea le tupu nge timi. Me vale le au ke sa luar fare po fisi le ma fa. Ngal mea nei fasa. Upu ko ia le ta o le fa o nga pe ngala. Awa ke kika e le ngiu le ke le mu ko pepe. Ele sala o upu ai fa nga mea nga mo le fa le ko. Nga le po kinga le cross le ko ngol me. Wa sa se kemika ko o ka kalmo me na. Ai fa nga ke le ki apru me. E fa nga ke le nga fa punga makala ka. E ile si mea nei ma le o ma ngai o le tantana wa mele e o ia le o le mele o le tua loa. Oia. O le mai e fai mama sanya ka kai angi no tua loa. O i fala ia fai no le kala le. Ia ka ko sa mfuila ia la mi foi a venga. Ai ala langa kupulanga le fa longo ki apolo le ko kala. Ka ko. Ka tonu ia. Ai le ka ko mo ma le ka kala ile se me la ko poifo. Ai mawhai anga ka ofi e kako i le mana o le atua. Ka taula le o tali tonu i le mana o le atua. A koe anga i mele kua aloa. Ia ngalo whaasanga i nunga, ngalo sia i nunga lo lima whaasanga i kaili sa me. A o pepea ia ia mamalie. O le vaenga ta ua le ka kaunga kako manam la mai. O le whaanga inga ia nganga leanga o le abanoa. Le fora nga ma lo se tau talanga le fionga le tu au ona lo lato nga rue fufula ina le pole tua o me ane o le ngata i le fatu langana me nei ina ia awane o tatou whaonga ina upu nei la ngā lea e whaonga mai pena o tala noa ia te o tau tatou pokalame o le whaonga inga ki a polo le kaimi ma le avanoa e le wha mai maua nga te le wha mai maua se teime tasi e whape na una lusi. Ai le kaimi a koa ma le tūla ma mea umai e whai. O lea tala noa e wha pe na una wha malam nam. Ai wha ngā umai e mea nei. Longo winga le aise me tasi e wha mai maua. Langa o le te leo le a whainga. Ma le tele o le teimi a lo whape na nei. Lea le inga mafua o le tele le a whainga tangata. O lo whape na ana tatala. O le mea longo fitu le tala noa ine i a lesi mea le. O lo tala noa nga inga le a karava. E mai o le Skopje, o lo tala noe wha manamlama, a kalava lewa e manamlama sa mo. Wa e lo le wingo le nata mai me ola. Wa e lo fo le o ona ma le ti ngā o lo na upea o le teime whape na o le tupu e tangata malonga winga e whai. E whape na fo ilanga le whatusanga i Yesu po le wik atawa aia lea o le sianga ngaleanga lea, o le whaatusa o le akalava. O le whakusanga le kalava, o le malosi o langa ngalue e whaatupu ai se mea ti ngāma se mea ona titonu. Ina ia whaatau nuu ai le mea lea, awane i yo o le ola i tangata. Whaia se ia motu. Hei ngā le mataupunga whaia le momoku, i le luka ngā sifuru e pesuma reiwa. Nai whamatala ai le Skopje, le akalava. Hallelujah. O le mea longo tolu whai mai, o le mea longo valu le tala noa i le, i ole mtapu sifuru e pesuma lua, o le whamatala o le luko o le simanu. Amen. O le luko o le simanu. O le luko o le simanu o lo whapena whimea tauina o tau le vao luko. Luko whe ai. Ai o tau atama mai pere ngata file mu pere lupe. Whatu sanga o le mea o lo whapena ane tala noa ai. Leanga o le kai whau o le manu foi lea. E le tala noa foi tangata le whe ai. Lano winga leanga ma le tau whe ai o le mea. Ka ewa ai le tangata ai o rufia leanga lea. Te wa ai ai alo a maua kamanga lo rima na mupala. Pea o kei me oso ia ma e tangata le ko kongu leanga lea. Ale whe mea so te awina o tau le vao luko whe ai. E ke ui e ruma. E ke savali e ruma. Amene. Longo winga, le mafuanga e mawhaina tātou uia i ruma i ina wea te oele a le pule ma le mana lea. Wea te oele upo le atua e te tautala ma whaale au ngā ina ngalwinga ne. Hallelujah. E te matua tā fia e ole a karawa whema e ke kua i ruma.
e fa mai Yesu o te awina atu o tau le ba o luko longo vinga le mafu anga o faatanga na o tatou ona o le mana le o le atua le ia te oe ma le matau tia o le atua le ka kuke au nei e o faaui e tatou e Yesu e mawhai e le mana nga ona tapungia le nguti o le luko le e mawhai e le mana le ona whaalea ngā le ngā luenga le luko le pe a whai e whaalawe le ngā a ona oso le mai le tangata a o le luko le ata wa ia le sau e kau whea e o ai lava e o ai whala ma mea uma e sa e kamai le mai o tangata ai oso o le winga wa aia le whaelo mai o le luko le koko o le winga le tala tuspa ia e whape nana au wina tatou i le wā o luko whea amen o lai e te tonu nga o lai ki le kilo mai haleluia whaatangia mai e nā o le mana lea wa tuu mai a te oe haleluia o ata wa aia i ero ka kilo e tau maua mai sa mo whaingo whiena e na soasoani tatou ngalwenga e whaamalolom whasaoloto tangata i ngalwenga nei amen e mo kankai o sore ma e mo fumakoi ku i solo longa kingo ngofo vifo me vesa e ele tino fa penga uma le ka mo le kankai le fe mai na le menga fa tu sa to le mo e ngofo felusi le tino fa leanga o le tanga fa pena na fa lo puale na tele talia sa o le kalava kankai le mapule le oi taimi uma e oi asa e tinga o kongo re kingo kanga kale fia le mai le nga le ka kui solo vai le mema ai le tu le o langa ngilanga e fa penga uma le me fe me dale la le au le o suma pa ko e fe me no ya i solo fa penga ai ka kui solo tinga le polonga le tino tanga tinga haleluia tau no i le luko le tala no ai tala no le me fe ai o le nga na ai fe mai su o te whaui atu o tau i le vau ruko whi aina ai ata mai pere ngata file mua oi pere rupe asia ua tuu mai a te tātou le ato o tau olo na mana e mawhai e tātou ona whale ngana amen o le menu na iwa ngata na noe ngā haleluia ngai ngā le salamu iwa tasi whepetolu praise God o le kangaka fole le whanawhanga leo e whaila ko mai lei. O le kangaka le whaia ia mo meo mai lei e mawai le manu, pe mawai e pua. Amen. Fe mai tala e tuse a salamo ibatas. Alo fe peto. Wa o ia na te lawe ina o ile mai lei e le whai mani. Mani wha mai e o tia. Lai tala noa le tangata whai mai lei. O langa lea whaatusanga, lesi le mea le whaatusa iai. Lesi le mea lenga lue mai ai o le tangata whai mai lei lawe ai whai mai o ia lena te lawe ai mai o e mai le whai mai lei ki kelo tangata whaianga mai lei e whape nana alu e tuu solo mai lei e so mai na ia whai na ia mau ai le manu e mau fo i le paa e ala au matau paa ala au ana e whai ia mo whanga pusi whai mai lei e mau ai le pusi amen and what pusi tom ya la to fa mai le vo fe ya fa penga o la tala no ai tu si a salamo iba tasi o le si leva ai ngale le te fa ngo fi na tiro tanga ta fa mai le o tanga ta fa mai le la o la ka le ngale ele tanga ta total ele tanga ta ka fiki pe o isi ko nga ma e como mo ele a oso le mai ka por ka male ele si ka fole ke ba ko pe e pe manifesto mai e sa kamanga e fia ke le sa fa e vole me por sama ma fa solo nga ma fofonga ke se pese me vole la travel nga ma fofonga e sa la e la kanga e le mele ka le spur fa a mind control e la ma fofau i mea o la ma fofau vole le mea ke ave ma fofau tanga te fa ave i mea o lo fa penganga fia e ma fa ka fa o ia e ave solo ki kilo e le me ma fa penga la ki kala ngo aku la fa la lu me la e fa no mai e sa le me la wai
Nanga lai mai lei o lai fai ale le kala. O lai mai lei a lai fai a lai fai mai tala tusia. E aku sa ia kupunga ele mea nga fai mai o fai mai a o le silea nga luenga nga te fai a. E mai na te mai lei a. Hallelujah, na te mai lei a tātou. E mai na te fai a nga ke. O le si ngā winga o le nga leanga fai mai e whaape na ona e loa o le meo o le mai lei. E whailanga mai lei e whape na ona e le tusinga e au mai ele menga mai o ngā winga wa aia nga te whailoa mai a te tātou maka ko manamna mai o ngā winga wa aia e whai e o mai lei e whape na ona whamatala. Hallelujah, praise God, glory Jesus. Ale o le mai e na te mai lei i tātou mai lei tātou mai o tātou tuina nau. Amen. Praise God. O ngā ruenga la ngā leta la noe ngā te hallelujah. Ina ia awani I whaasa se ina I tātou e whape nā o na maile ia ma o tō sina I tātou. Praise God. Lea. O le ia kopo mta apue mo mofe pe sufa. Amen. Mai e a foi. Ina te mai leia le tangata. O le Au tai tasi ni whao so ina. Ya tō sina ma mai le ia I luna lava tu. Ia, o le mea le tana noai, o le lesi lepen o whai atu. E o longa tō sina o le mea lea, ke wai ke ngofua, pia tangata fo ai maluanga ai aisa e ngofua e whaare kaukau. A lewa whape nā o na ngā lua le mea lea, na te tō sina pe mai le ia le mea lau I longa loto. Amen. O lo va aia ku menga fa ki o lo va aia ku le la kenge e le le o se me fa te tai aia ku le kenge o le le la te tala noi a wole le se me ala ngalo a 555 se ya o la va ina ngalua me le mele ya la tala no le momole a ku ta po suma ta po mo fa po suma fa perfecto ile mta po mo fa po suma fa fa me a o te tasi ma fa so ina e a to sina ma mai le ia no na lama tu na nau. Lala nga lenga fai tete tātou I le mele, lea ka ku ki kilo e. Lea nga le mele le tana no e kala ala salamu I batas. O le, o ia na te la vea I mai tātou, mai le fai mai le. Na te la vea I mai tātou, mai ngā luenga leanga ia le ria lolangi, e mai le ia I tātou. O le ka alo mai, a leo wha malama mai, le si le mea tā ua tele. E ka kaunga ka konga vai. O re meno sa fulo e tanu noi, le ngai ngale iwa tasi. Iwa tasi, salamu iwa tasi, wei pasuma tonu. E te solia le leona ma le asipi. E te solia lava le leona ta anoa ma le ta anima. Amen. O le tala no le mele, o le whaapoponga o ngā luenga. E ko momoi. O le whaapopo atu o mea ki whaapenganga e kango e soli nero. Kena ngama o mea ku mai ke solia. Amen. Ai kilo na mele mai lalo ke solia. E fa popo lungo le mele Ko sola e lungo ko lungo le ia te tatu. E ke solia le ko fa malau. E te solia le ona ma le asipi. E te solia la le ona ta no ma le ta animo. Amen. Ko akele ngi me ale ma fainga solia pe a fai. E ke le mala le mele ka mo fai. Ia. Ale wo fa pe na fa mala ma mai le manatu le. Se I tau whai ina ia whaamalama tātou I waenga nei o mea ia le ma whai o na ngā lue mai ai o le kele ngā sau e tutonu pe ana whaamatala atu le matanga o mea o ata o isi e ata wa aia le tana no atu le pōne o mea whape nā o ne tutonu mai reko kongo e kusipai o mea ia o la kō wa aia I o mea ia na utilo aia o wa aia I whaki ngonga ma la konga ioinga o le tutonu a le kongo le whionga le atua o omo na whaamau e tutonu Lala tala noa I le whai pule excuse me I le mataapunga e iwa kasi a kusia salamo alon whai puna sumatonu o le ata lea whapena na whaapopo lunga le ngā ruenga lea longo winga o le whaateleina me ka kaunga kako whai e ka kaunga kako ngā lurua e ngā iai e te taunu tatu whaatinoa e te taunu tatu whaasaolotoa mai tangata mai mene a olanga ku whaakasinga yo inga kamangi konga kanka le tana no le Yesu e kofia kofi mai le keongo o ai oto o mātou le keongo kala ngoi lea o mo afe
Ai ki kiro na isa mo le ne fia fi pe ta fam talatu. O le tala no a tu fa tasi la walia wala nga ese uma la tonga bena. Le tau fa ma lau lau ta tasi atu. Ese uma la ko me fai. Na ora le tanga tele ma ko posese mo to ai over ale me na wo ye. Le afa me tala tu spa ya sili atu le leanga o le tangata ile me na ile muli ngai me na imo. Amen. Ole mana yo fai punga le sala mo ibatas e te solia lava le no me la si e te solia lava le ona tano ma ta ni e ka kala le authority le wa mai akapo no ele pule le wa mai akapo le ma e mangin mo le te kala tu spai e mai e ke solia ai ala langa soli pe ai ka ko ngi e pule le amen. Ma le mana o le atua. A wafo ila lai fefe me ki a polo ile makau ki o le atua ngai ate oi. E kasi ale makete a polo ile ai alaska ko me mawo I banga ya. La ngai makau ki o le atua le ya oi. Makau ki o le atua le ya tau le mana le le ile le utalo ka ko mta o kuma ka ko pokala me me status. Tau le foi so atu ile le ya fi Pātukula ngona. Amen. Au tātou mafuta ia I nungon le polkalan. Hallelujah. Le makau kia o le mana o le atua le ia oi. Tangata kirisiano. Tangata tali tonu I le atua. O lefa mai e ke solia le leona. Malasi. E ke solia nongo winga. O le pule ma le mananga wa vaku ia oi maa. E makau kia o le atua. E le eso kako matautia. Pe o le alo. No ka ko taide o le iai e ka ko ke le makau kia a wa po le ale tan e le kia e ti apo e le fai kau a e ala nga fefe le li lolo ma ki apo kau kia le ko le ke ile to kia le to le te malo le ai kau kala lo o ngai lo le le ia le tu ai nga tangata le iai o ma le fa nga mo le ma le mana le ele ma fai na ropa fai le ele ma fai no ka ko ele ma fai na e lo le mene pe fai e ke ngupe e te ngupe ai ma fai o na lo le ata manino le mene pe a fai o lai e ke kaukala e te malama foi le mene malama le pule e tala no foi la kasi ale le mene lo ai amen o foi kala ka ko masani tanga ele kala mo ke le lo ana le tala te le lo so se kaime ki kautala ai e lo le leia ki Apollo le tu ai tangata le e ke e lo foi ki Apollo ona fa masenga oi na te lo foi e le ma fai na ia na te lo le leia le fengo fia amen na te lo foi e le ma fai ia na ia o so fai o se tempo langa te lo ia ile le mana o le atua ia te tato na te tau fia mo fa le ngai na ngo ingalo fa pe na fa matala o lo pa pe nana tau tala mai ai o vaenga ia e tau ona tātou malamlama ina ia awane I whawhengitaa ia te tātou le tāua ma le loa lei ma le malamalama le lei o mea o lo whape nana ngalue mai praise God nanga telewa ainga te wa ai pēr o kei me alu whasa o lo tonga pēr o kei me whape nganga alu le te liwa sikongo o se kam o se whala tonga po se kope na o le poka lambe tu whatase o se vivaivo ai ko kupu me ia na e tango le pēr no whea tu tau wha malamlama atu me ia whaingo whia ia te oi kango le council le tangata le mele ia mai wha malamlama le loto tangata lengo le mele vavea na whai e ka kau o ngā lava le taimi e ki kango e kala le loto tangata amen e lau o le mea lau lo tātou tala no ai le nea whiwhi e momori atua I le nea whiwhi o le tātou hallelujah praise God glory Jesus hallelujah hallelujah praise God glory Jesus amen hallelujah praise the Lord amen. These spirits afflict the spirit of man, seducing him to believe doctrinal lies and be condemned to eternal punishment. They are the spirits of false doctrine, cults, false Christs, and false teachers. Amen.
o le tala noa mai le mea na ile kuainga nganga le la tatu tala noa ia le winga le whaamamanga ma le whaalauloinga o le mea tā ua le kakaunga koloi le tala noa le ia le momoti mo tau pe whaa o lo tau tino mai o awa onga. Amen. Amen. A o lo tau tino mai e le anganga e o esenisi le whātua tau sanga amuri la tau te whaalongo i anganga i whāsese ma mata upu o te mo. Amen. O le laka ki kiro i le mele o le season leka ki ai i le keiminge o le season o whapenga ngā alu le mea le sekselenga mo le aonga mai ngai ngā leanga o tangata o le ki le season nge amaka kunge kusalenga amata mai a te sema tausanga tene se ipa ia o ke topa le kausanga ngai le season le alu le iai mea mo skei mo whalavelave ma me tutupu whafosei o le season langa le amaka ki apolo le sa le la kawaonga e amaka mai la makanga o te sema por fai uma foi novembra sawa le nga se fa ifo e ifo na le ia ke topa peso murmuri o ke topa nga ifka o masinga ia le foi e fa nga le lo langi e fai ele la ko ngalbenga le o le whaangainga o le kaimire o le season le e whakamu mai me ia la ke whaangai lango i le season lea e whamakala e kampani mai a ngā luenga leanga mai a laulangi ko so i ngā mai whakase ai lesi vaenga lea mai Amerika Hawaii mai ia New Zealand Australia o mai ia Samoa o mai ia Sainga so se vaenga laulangi anga lenga ia o lenga lulu mai ai e fatau nu le kam fai fa matala le mele le tara no ai le momo le Timoteo le momo Timoteo ko fe ka fa mo a lo ta tino mai le anga e o esenisi le fatu to e tau sanga muri la tau te fa longo i anga i fa se ma ta upo te mo ia o ngala le kilo ia mai baba ai i le kulanga o le mele ai o le tele pela le mele fai tau nei pela le mele fai tau nei o le anga i o tangata i lea o whaalongo lea o onga talia mai lea ko i ngā mea sau lea mea fou anga i mai lea ko i ngā pukalami sau lunga lea mea o tupu mai aluangi o le mea nei au o le mele i mafofowina ai peo na whamatala pe o le mele kau tau whamatala ai le mele o loo au mai e lunga leanga lea o lo whaamatala mai le mele tasi le ngai o inga lea mai e a te se mai o ai au ke topa kusa o le season le mai le afo i le waitau lea e whaatau nuu ele tele o la tau ngalbenga e whaamautungu a tile la tau mea uma e tusa ma le lako pokalame nga whai lesi tau sana ia ona whaasolo mai ala ia le ala kau ke iai le taimi au alu pokalame e whaapenana whaamanatu pea o le iai ia le lalulangi e mena excuse me o le iai le lalulangi e mena o le nga lue ma nga ioi ia nga ruenga le lalulangi lea po o mea ia le lalulangi i le taimi nei i le whaatupu tele ino le mea lea ina ia tele ni anganga ina ia tele ni tangata e feoti ma whaale au ngā ina le lato whaamoe iai ina ia aua nei taula aua nei tau nuu lo lato nau le iai i le manuia e whaamau aua nei tau nuu i le mea laua uma na fola e le atua e o iai o le manuia nga ma le whaamoe le ola e whaamau o le focus a toa lea satani ma le malo e to e se mai le tangata mai le mewa uma na tu e le atua ma le va ai atu le whaamanianga le ia awane ia lato awane i yo o iailo lato tapenanga amen praise the Lord pe ole tau whaamutala mai ngā ni tu sile a Timoteo pa mai wa tau tino mai le anganga le anganga le o le atua e o ese nisi i le whātua i tau sanga amuri la tau te whaalongo i a nganga e whasese ma me tā upo te moni o le winga ngā le tana no ai ma tuana o le nganga o le atua le ngā lua le te mene i ka penganga o le kalesia
a lena te malama le le pleno fetu o le wa tala no mele tu se Timoteo si sen le wa ya ke mingi o le si sen nga le nga lu me ile le lo ngi ke mingi le nga ka o mera ia le tala no kala inga hallelujah me moia o lo fa malauta itasi mai. Amen. They are the spirits of false doctrine. Ia mo le nga la nga lu mai tonu o nga se ma me o nga le sa ma me le o tonu na fa tonu le nga lu ke mingi lua Cults, le ATUA false Christ and false teachers. Ma ke liso pe perro tu ai nga le ke liso le sa ko nga tangata fo e sa fo ringo i ke liso o le ke liso se e le sa. Amen. These seducing spirits are deceptive. They actually work miracles that lead some to believe they are of God. Hallelujah. These seducing spirits include the spirit of divination mentioned in Acts 16, chapter 16, verse 16. O le tala noa mai le winga o le mele e wha malama atili ina ia kako loa. Hallelujah. Se veta mai lenga wenga sulima. Amen. Praise God. Glory to Jesus. Ina wenga suono. Praise the Lord. Ina ia wha mautua atili ma wha malama atili le winga o le wha moe le bala awa le atua pe o na tato iai. O atu I mātou le tatalo, ta iai lea mai mātou ni tasi au o mteile. O iai lea I tu mabalo, wana maua o loa I tele, mauna ani I iana balo ama. Le si le mea le tala noa le whionga le atua e wha manatu le menei, I le sisen le, o le o tele mea wha pēna ona, ai wa ai le sau o le mea le foile, le skena, o le sina mea wha fōringa le iai, le whaonga ina mai e anganga leanga o tangata I e whame o lātou scammers, fasisei, e tau mai o lātou perfecta, le kukongo e whai evangelia, le nga lua tonu. O te tonu o lo whapenana ia o lātou lai whame e tufa mea ai ma lātou, tufa vai ma lātou sasoa ni tangata matiwa. Whasoa whapenana tala noa mai ia te oe, ai umai fofi mai, ai kukongi a kule mele whapea, e whasosoangi a kui le mele e whai. Ai le sao. O le sisen nga lea li mai runga me nei. Le pe ona iai le mele fai pe mai tala l'apostolo le tusila ngalbenga. O le laku le aku le apostolo. A le ima le fafinga le o la ngalbenga le fai. A fe me le nganga kau fasise. O le nganga kau fasise le fai. O le fapenanga lue ma fasise le tele o tangata o fasise ai nai. Ma o mai I tangata mai mei ai. Ma la fai e nga walo anga mga perfukanga pelo ma meia. Ai leo sao. O le tupu le mea nga le taimi nei, pero o whamanatu ia te oi. O le sau lunga le mea na, le anga le fuka wha, e wha hifo mai lalo mea pe se mea au ke topa. Taimi nga e fuka I loa, e wa uma, wa wha ikikia. Wa wha apea nana wha uma, wa amata nga wha uma le mea na. O le vai tau le ua rise up, ia mea ia. Yeah. Ka ho titilo fo I le whatu lai mai le tua o na au na, o whaila unga a ti tiro hei lunga le media. E le ai se vai panoa e te leo wha alongo I pēr whitanga o au na ane tua I seos I le upu le tua. Le wha malosi au mai a ka kou e mai le upu wha malosi. Luos fu whai tu la pitua se vais. Ua wha pēna fwoi lang ka mawhaile le lia laulang. E rise up ana ianga nuenga I le malosi la iai. Ina ia tele fwosanga ia vaenga ave I seul. Au le ka mawhai mai le upu le tua ala iang na au na iso se vaenga I se. Ina ia manu malo inga se anganga. Whaola ina se tangata. E ave le malo le tua. Wai le mwhainga manolo. E le mwhainga mapu le mena. Le ngai vai le mangai le whatamilonga le langi le ngaruenga leo le upu le tua le ngaso. Ele ngata ia tātou I nei a o le tele langi le ngā rue ai lungo o telefoni ma mea umai o TV o lungo o penga ia o lau whaonga mai. Le ai le kusa o le iroa le o le taua le lele o le taua le whai nei. Atua e lau a lifi le atua ia le au tepsiano. Whai evangelia ma le apostolo profeta I le upo le atua.
Le la wala ngale malolo kingi mona sa. Ale fo wa lu fo mo peno fetu. Mai ya te se mo te sanga te nei. Fa ko a e o e a ke topa. Fa amakalon ka fa kikia. Ile te minga le ngalu mai. E ana ngaluenga mana menga fai inga ia awane ia fo i teleng tangata e fa olaina. Le fo ila ngalu lue ai lau ke siano i la tau olo fa pena na mata ki kan ki akula ke fongi lau ki vi lungo Facebook lungo le YouTube so se meu e fa no longo ko ila fa pena na fola le upo le atua haleluya olo fa malosi mai even le se ma wala tana no mantangat o la ko inga lue mai ala ngala we lo ki apolo la fo o shift le atua langa ia langa o fa inga venga fa pena fo langa ia nga yo inga le fa pena o fa o lera ke fa matala atu i le nepo le wingo le sise lea anga lenga o le sise fa penga fa tau no wai ke lo la komei fa e ave ese mai tangata e te fa tu poile vesi fa amata tangata i la ko ngalwenga ye e fa bave ina to singa tangata e mamai le ia ai tangata i le ngalwenga le fa amen o le mangai o le vaenga le wo ele le fa soa o so ele ku o ki a polo se vamoya ele fa mai mo so se ava no se ku ai nga ava no e mo o le wa makwa sa wal full force ale li la e ka ma fai e mai le ia ma le o se tangata mai le tua amen ai o le mangai lo pule o li fi le tua le standard le level nga au nga ya le upu ai kilo ngel social media gaming ele pe o aso ia te se fai nga no te se TV la sa uma foi na ia ia man le tio tu epi e se o fai nga no tu taya uma kai melengi o ma kwa shift le tu le level o langa upu ya le na o ai ma le po te fa lo pe ai wa makwa rifi ai fo inunga le anu tia polo ianga au wala ese pe o tu fo nga tato tala noa o au wala ese o area status o le e makwa sa o le full force le o lang e fa penga mai le ia ma mawangi si o langa vai ai ave se o e tau mo fai atu la tato le o kirisiano ma le tino o kiriso inga ia malo inga se anganga e ava i le tua malona malo a la fu e ka ma fa no winga o se lu i tau tele mo ka ko o se toi fa fango mo o ma o kersian it is time to wake up ile o mal te me mo haleluya lo wa le ko yesi te mi winga le a fa pala o le o to yesi te mi fa vai o le te mi ka ko ki ku wai e ala langa ka ko tutu e ala i mana o le atua. Amen. Antua tu sa e sa ia leire pura e whamaitala tu spaya mai a ona sau le whili no na malosi. Ona toi sifi le atua le tato le tangabai. E whapena ona levo le lei malimele sa vai. O whapena fo le pena o whatu le sisen nei. Longo winga o lea wa alu lunga langa nga yoinga lea. E fo le te wa e te le whala velawe tupu mai. Te le fo me e alo lu whaanga loma. Ai ona leka ke leka lango o longa taimi le na a le foi tilo le sau le atua ila na upu le ta tu ai ele o mapu ele o le se taimi masa ile ongo le ta tilo ai ma fa pe na ona fa manatu le fina ngalonga le atua le ile mo moko le tumta besufa e po tsu matolo fa pe na ona tatu sabe vale fai tatu pokalame le nepo amen praise God o le mtaku sufa no fe pototo awale tua i o fa so sa amen au fine mu fa pe yo i ka le sia le au pa ia amen male a kopo mtaku pototo fe pesumulo wa le mea e iei le matau o ma le misa o iei le fe wa awa i ma mea le anga uma awa o le mea iei le mea o le tau o ma le misa o le mea nga leka rua meti apolo awa o le atua le file mu lava ia e le vesi amen o le tara noa o le atua file mu e le vesi
e le faso sa pe o ngalwenga le wali ia pe ona tala no le tuse ia kopo o le mea le mataua ma le misa o ingala ia se vava ia o ai o le malo le tala no ia ma whaatau nuu wailanga ngalwenga ina ia mangi le loto tangata ia whaia ina le mele le sawa mai ala le taimile le sisende o le kokele ala kelo iske usene a le mautonu le upo le atua ma le maua ala no langa whaamai i leli ma le taritonu winga le ngario inga le ngangpa ia le whai e tele o taimile whapena ona pa umai le sawa a o le loto ma le taritonu le pokalame ma le whamoe moe le pokalame ia maua se malosi anga mai le atua tatu te ova tasi ai tatu te si le fuqa le manualo pe matala tu sei e lifi le atua fe sa ona sau ia le nganga pe o le vai aleluia fe ona si le tatu le e fa pe na ona fe sa nga ile le mal sau da sa sa nga le o le malosi le vivita a o le fionga le atua tatu te mafai ai mene ona avela ia o se ainga malosi i le manda o le atua pe o tatu ia o se toi fafanga foi mo tatu ainga amene o se toi whamanatu mo oe maa o le fiafile nei a o anga atu tatu po kalame whai uina nea piafi o se toi whamanatu le upua le atua o na o mea titupu o le lava i titupu tatu titila po i sa moe nei vai aso e lua whalawe na tupu mai sa mo i pasi lawe vea. Ia, e iei te me ke wau nga loma whalawe matu i au le se mea. A iei whale te me ke whalonga aku. E so o mai a, e le ngata sa mo, alalangi ato e o koe nei New Zealand. Tato i lola ia, o polka lame e whai foi o le nau mai, o le anganga o le atua mo oe maa. Ina i whatu mawina oe, ina na upu. I so se vai panoa o lo la unga ina ai ma whaasore o pole tua. Au lo komi whai mai foti a polo ia. E abi e sea oe, ma mai le ia oe. I so se vaenga ma so se awala. O lo mauailo na manoa ia tātou. E whape nao na abi e se ina lo ma whau mai le tua. E se ina lo loto mai le tua. Abi e se ina lo nau i le tua. No no winga o se taimi e tātou te toi fo i ai. Foi whawhia, foi i le upo le atua, foi i le te talo ma le ana pomi, foi i le whamalosi au. A wai e le se tanga te malwai aso e malosi anga o e le se mea. Amen. Ai paua le o le tatou malosi anga o le tangata le tutonu, o le upo le atua. Whaatasi ma le mana o le atua, ma le soso ni mai o le anganga pa i o le atua. Na te whamalosia oe, whamalosia ina ia tātou whinau pia, ma tātou wō pia i le tua. O a lava mea anga i mai le ala, o a lava whawhitau li tātou te whitai iae, i le nei wholaunga. Aua nei ngana, o loo ia i le tua o le tātou te o whatasi mai. Amen. Marako suono, whapasuono, suwhitu. Ka pia nana mo mori ai le whiau le nepo. Ma leo tātou taturunga. Sa mo le nepo, ma le nei a whiawhi. Ka pia nana e maua mai tātou pōkalame. O le nā le whaamoemoe o le nei a whiawhi. Te mwhailawe whaamalamlama vāenga la iti o le tātou pōkalame pēr nei ai. O le lawe aso fōpea tau soifua. O le a tātou natu stemi whaalau ilo atu. Te pēra amata tātou po le walu le lawe aso pēr pule rofa le ria au ria. I le taimi le o la whapea nana tau whaia tala atu. Mea te tele i tutono o le tatinonga mea lo whapea nana ngarua merki apono. O la ako whaarau lo fo le tele o le mea lo ia whaia. Ina ia whaamalama le tangata, ia iloa le tangata, le mea au ona ia whaia. Langa ngaluenga le anga le whai, kako ke le ko ilalo ai. Langa malosi lava le alofa atu no le atua le kawai tātou ia soma. E mei luluina e le la fotuina. O lona nā mana, pe ora tala noan ma wiko suono whepe suono. O le whātua tua ma baptisoina, e whaolaina ia. A o le whātua tua, e whaasalaina ia. Amen. E mun me foi longa. Foi tau tusi. O le fa e mun e foi nei fai longa i fa tua. E te tule i la tau te moni no ua. E tau tala i la tau ngana fo. O le tala noa le fionga le atua. O lo fa matala le fionga le atua le nefiafi. I le matau tianga le atua le tatu te fa penana tatu baba ai ai.
o lo fa penana tato tilo iai e le mafai e fa me e muli fai na fai longa ia i la tau e fa tua e tutule la tau te moli longa i ngoa tau tala i ngana fou ta ngofi le me e fa pena ona te la tau te le faina ona o le mana o le atua e mafua ai e le mafai e leo se vai la aua fai mai e leo se tonga fite se tangata fai manika e leo se tangata fai e leo se tangata na te fai ni na te e leo se tangata poto i whangota e leo se tangata poto i sinia le ai o le mana o le atua le tala noa paua le me mafai ona fai e ona o le matautia o le atua le na le mafai e le sa mo le nea fiafi o le vinga nga ma le wha moe na pe ona tato iai hallelujah praise God glory to Jesus ale kai le fa i mina tato wa o kalamene nei po ia o lo ye mana o nga o si uso le fa mamanu asiata le mafai ona te talo atu molo na tali o exseva hallelujah praise God hallelujah tama a o mato iai le nei fiafi le po kalame lo mato atua fa e o mato lima lungo le pipole o lo tu sele ngo exseva mato tele lo po le mai a mato tele o lo foi po fele atu ile pole nei o lo iai o e lo mato atua ile ainga le ile atali ile po le fale mai po le fale ile suafo Yesu Keriso fa e o mato lima lungo nei screen e fa pena na fio e lo mana na to e sea le tinga ma le manua a o se mai le ie o no tino to tonga o le ase fiva po le fiva fai ai po le la lava mai tinga o a fia ile tali ile suafo Yesu Keriso ma tu tala le pole nei ia fa malolo ina o ia lo mana lo matu tamai ma to wala au ia fa le au ngai le suafo Yesu Keriso i lunga ia exseva lo matu tamai ai tu waile ia o le atua ia lunga i le nei tali ile feva la fio hallelujah ma tu te talo le nafa unga lo matu atua ia tafe ma au ia ile lo te tino le nei tali ile mana te talo i lona tino atoa te talo ina ia ile file mu te talo i sausawina le fale le mana lo tato te talo i fa perana fa mo ngase le pole nei e fa perana su e le ola le tai a pule lo faudia fa perana tu la mai ua malo lo mana lo matu tama matu te talo nganga lenga uma te moni mo nganga lenga le mai le swafa Yesu Keriso o te fa to nua oi pe on tala no le ma recole sumo le ono hallelujah fa e o matu li mai mo mai fa malo lo ma tu li ese nganga lenga ile swafa Yesu Keriso ia fa malo lo ina le nei tangata le nei atali Yesu i lo mana lo matu tamai mana tua le nei polo matu tua le atali exseva hallelujah e lunga luna ainga le tinama le tamama le ainga atoa lo file mu lau puipuinga lau fa manianga lau fa malolonga Yesu ia iai lungo le ainga nei lo matu tamai sena o angelo si o mia le fale ia fa mo ngase fa mo file mu la lango ia le au malu lo walofa to se le manu amare vai a ia fa fo wina lo matu tama ile pule mai ate oi matu mana tua fo le tina ya hana le pole nei fa fitai tama matu te le tu talo mo se mai ai fa fitai lo mana wa fa malo lo ya hana mai ai lo file mu ya hana mai fa atole malosio hana e ala le mana o lo wanganga Yesu matu wala awa to le nei afia le ngata ia la to nisi o le mobia la le talo mo le mana onga yo la to o ainga Yesu le tai ale fia fene nei ile nei po matu te talo e fa atonga atu ia ia ilunga ia ila to lo walofa ia pa ia tu lo mana ma fa tu langa ina ila to i lo walofa tu no ela vea ia lungo e fe wa ile ala o ila to o ngalu lue nei tai au mo le tu po mao o e fe malanga i lungo valele o e fe malanga i le basa o a wala tele babavi ia leo lo walofa lo matu tamai matu te talo ia matua fa lave ia le bani moni mo le ia le atmosphere au nei fa tanga ina nganga e fa lave ile suafa Yesu Keriso ia fa sa roto lo matu tamai ia talepe ma sofa so lofa nganga benga ile pule male mana lo suafa Yesu matu wala awa to le nevia matu talo tamai fo ile bi inga la ufio fa manuia ile ia le matu
ainga mafuta mai lo mātou o mai masangi paanga le klopo kintam ta talo fo mo la fo morianga lunga lo ona fa tonu sunga fa fenga ma fa tua mai sele ie o paanga le TV ia fa manuia manga le ma manuia ile la tau na mai mo mai manuia ile tau ta talo mai fa manuia ile ie ilo mātou ainga toa ile suafa Yesu ke so fo ile vi inga lo o fio fa fitai me o matu talo te klea le TV o se fa monianga la to umo e mo le abano mai momo mata fe auta mori tono le TV fa pe nana te tala ile fatu le ele a wona save ua le lo langi o matu loto se me le ai a tupu le fatu tono nei TV mo le nei alata e mo mori ele fe auta mori tala le fa fitai mo fa manuia nei tai au le suafa Yesu ke miso Mato wole para o tuene. Amen and amen. Yeah, the early ATUA fastai. Praise God, glory Jesus. Yeah. Tato toi felo ele. Vai se fo, misalo pole. Vai asole la amata le valu pe a uma fala lo atu le sunga fatonu, ele fa au le tato programa fa la vai aso. Yeah, molte minei fastai atu ilo mafuta mai tato ainga. Nato umolo mfayoni tato mafuta ilu nei lai mato fasala tu sao tu nei lo fisau tu Kingdom Global Kingdom TV fatai lo mafuta mai ya mayama o nei faso foi nei afiafi no teleina nei afiafi to faso foi na ia fana uina onita